Lihat teman-teman, di sini ada Ultraman. Wih, keren sekali. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Wih, di mantul-mantul teman-teman. Wah, ada keranjang juga teman-teman. Oke, kita kumpulkan di sini teman-teman. Wow, kita ambil yang mana dulu teman-teman? Kita ambil yang ini dulu teman-teman. Widih, ini loader teman-teman. Widih, mantap sekali. Oke teman-teman, ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Kita ambil yang ini teman-teman. Widih, ini eskavator hammer teman-teman. Buat memecah batu, keren sekali. Wow, apa ini? Ternyata ini forklift teman-teman. Buat ngangkat barang, mantul sekali. Widih, di sini ada eskavator grapple teman-teman. Wih, keren sekali. Wah, ada bus Tayo juga teman-teman. Wow, mantap sekali. Widih, apa ini teman-teman? Ini bulldozer teman-teman. Widih, mantul sekali. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, ini mobil beko teman-teman. Widih, mantap sekali. Wow, ada mobil keren teman-teman. Wih, keren sekali. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, ini loader teman-teman. Wow, mantap. Widih, ada motor balap teman-teman. Mantul sekali. Wah, apa ini teman-teman? Eskavator teman-teman. Wih, keren sekali. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, ini eskavator grapple teman-teman. Atau beko pencapit, keren sekali. Wow, ada forklift teman-teman. Buat mengangkat barang, keren sekali. Yang terakhir ada kompaktor teman-teman.
buat bikin jalan aspal. Mantul sekali. Wih, di semuanya sudah kita kumpulkan teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.